the God Particle. This is a plugin that I am really excited about, and that's because I am a big fan of Jaycen Joshua and his work. I've been using on my tubas Ozone 4 with the famous preset by now, Ozone 9 with a similar setup. That worked really great for me. It doesn't work all the time, but when it does, it sounds just beautiful. I've been using it for a couple of days. I have to say upfront that I love it. It sounds amazing on certain tracks and it doesn't work that great on others. And I believe that's the point. This here is the signature sound of Jaycen Joshua. He has a signature sound, and that sound doesn't work on everything. I've tried it on lots of tracks. It works great on most of them. It works amazing on some, and it doesn't work on others. But that's with all the plugins. Enough with the talking. Let's move into a session and see what the God Particle is about. First, I want to talk about the interface. This is my least favorite part about the plugin. I just find the layout a bit strange. Other than that, once you get used to it, once you start using it, I got no issue whatsoever. From left to right, we have input, EQ with a bypass, the God Particle section with a mount and a bypass, the gain reduction section, the limiter section, an output. On top we have presets, and a nice thing about the plugin is that you can rescale it. Now you can see that on the input and on the gain reduction, we have a couple of green, squares. Those are, let's call it reference or guideline levels, how you should hit the plugin to achieve that Jaycen Joshua sound. I believe this is really important for the plugin to sound at its best. We have the input. Here you can set the input to hit the reference level, the guideline. With the gain reduction, you have to mix into it in a certain way to hit those green suggestions, guidelines, however you want to call them. Now let me play with the session and let's start playing around with the God Particle. Faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. Ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il... Let's see if we can push more level into it. Messo il piatto dove sono le mutande. Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la... In the couple of days that I've been using the plugin, I found that it sounds the best for me when it's green most of the time. So something like this. La tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. Ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande. Questo slalom. Now I will engage the plugin in its default state. By default, we have the God Particle at 100%, and we also have some level pushed into the limiter. We have 5 dB. This is the God Particle on the default settings. Faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. Ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande. Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando... Now let's start playing with the important section of the plugin, the God Particle. Let's see how it sounds when pushed. Faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. Ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande. Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. Ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto? You can already hear the signature sound of Jaycen Joshua. When you start pushing the God Particle, you can hear how the mix transforms and how it becomes more mid-forward.
it has more mid presence. It becomes wider. Depending on the song, you can push this thing really hard or you can keep it on the subtle side. I like pushing it hard depending on the mix. When you have a wide mix already, it tends to sound a bit strange, but since this plugin works best when you mix into it, I believe that you can get away with a high amount of the God particle. For example, in this mix, when I push the God particle, the mix gets a bit too wide for my taste. But I can correct that really easy with a panner. I can decrease the width of that certain instrument and I can push the particle even more. Faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. Ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi... This way you can, let's call it, counterbalance the widening effect that the God particle has on a mix, but you can still get that nice saturation, because I believe that the God particle has saturation, multi-band saturation, multi-band compression, and multi-band spreader. I would love if in a future update we had amounts for all those small things, because you can hear when I push the amount, the mix gets a bit too wide. Faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. Ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce. Around 100, I think it's a nice sweet spot. The EQ is a really smart addition to the plugin, because you can hear that when I push the amount of the God particle, I'm getting lots of mid-range, and sometimes that gets too much. I can reduce the mid on the EQ. I believe that the EQ is before all the God particle, that's why it's on the left. So we are not pushing that much mid-range into the God particle. Let's see how the EQ sounds. Nel quadrante non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. Ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. Ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua. You can hear that with this EQ you can shape the tone of your mix really well. The top end sounds sweet, it's not that harsh. The mid-range is my favorite band because you can reduce the amount of mid-range you are pushing into the God particle, and the low end sounds really big. And this is an amazing thing because nowadays a big low end is a must. Tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. Ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel... If you take a look at the gain reduction, you can see that I am close to the sweet spot. I'm hitting the low end a bit too much, but I can reduce that with the EQ on the plugin or on the actual mix. Faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata. I'm not pushing enough mid-range, and that can be fixed in the mix. For example, I can push the vocals
more upfront. Faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. E ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. E ho la testa che mi esplode di domande. Cazzo, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante. So this is a great visual aid if you are trying to hit that sweet spot. The limiter is quite nice and it ties everything together great. I will push the limiter really hard and let's see when it breaks. Faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. E ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava. You can see on the meter that I'm already above my usual target when it comes to LUFS. My usual target is -9 LUFS, and with the plugin I can achieve something around -6. So this is a powerful tool if you're trying to achieve loud mixes. Now let's do a before and after, but let's decrease the output so we can have like a proper AB. 3 dB pushed on the input, we have 7 dB pushed on the limiter, -10 on the output. We should have a similar level. Faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. E ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. E ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. E ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, I really like what this plugin does to my mix. It's great when you add it after the fact. I had great results, but it sounds even better when you mix into it. Let me explain that concept for a bit. Default settings on the plugin, we have the faders all the way down. From here, we just mix into it. Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. E ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata, sento il battito. You add the plugin from the start, and after that you start doing your leveling, your balancing, your EQ moves, your effects, reverbs, delays. I found that works best. And do micro adjustments on the plugin to fit your mix better. Another point is that you should use this just as guidelines, and you should try out the God particle on different buses, not just on the 2 bus. It works
great on just vocals. Le mutande, questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori giorno e c'è la luce che mi guida nel quadrante. Non faccio tanta più fatica, perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata. Sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. E ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è Really nice on drums, bass and all other basses, due to the fact that it adds some really nice color and some really nice width to the sound. For me, this is going to be my go-to plugin for my two-bass. I still have a couple of alternatives when this is not working. I've tried it already for mastering. It did a great job. On basses, it's really good. You should try out the plugin for yourself. See if it fits the sound you have, if it fits your workflow. For me, it works. It sounds great on the material I use it on. I hope that you enjoyed this video. If you did, drop a like. Don't forget to subscribe. Thanks for the support. Follow me on Instagram. See you guys really soon. Cheers. In cerca di polviscoli come di una pepita. E ora faccio tanta più fatica, perché soffro come quando ero in lockdown che mi mancava la tua fica. Ogni attimo finito nel mio cosmo si dilata. Sento il battito che accelera di un cuore appugnalato. E ho la testa che mi esplode di domande. Dove ho cazzo messo il piatto, dove sono le mutande? Questo slalom è gigante, non lo regge neanche Atlante. Fuori